Terā, te manaʻo mātāmua e ʻū nei, haʻamāuruururaʻa hoʻi rā iā ʻoe tāvana, Taputapuātea, Taputapuātea. Nō te mea, i roto i tō mātou oraraʻa i ʻū nei, i roto i tō mātou pūhapa, nehenehe e parau ē, ʻua ʻoaʻoa te māfatu. Nō te mea, i roto i tā ʻoe tereraʻa ʻohipa, tereraʻa ʻohipa, ʻo tē faʻatāmāʻa iā mātou, nō reira, haʻamāuruuru ʻoe iā Papi Chinois i tō ʻoe fiu i te parau, nō te mea, mea au roa paʻi tā mātou māʻa. Nā ʻō mai nei tō Niua iāʻu ē, Mami, ʻaita hoʻi mātou i taofe e te māʻa. Terā mai ʻū nei, taofe, te māʻa. Nā ʻō mai nei ʻia hoʻi i te fare, mea fifi. Terā ia. Papi Chinois, māuruuru maitaʻi. E te toe moʻehia iāʻu i te haʻamāuruuru i terā mau māmā ʻatuʻatu ra i tō mātou oraraʻa. Nō te mea, i roto i tō mātou oraraʻa, ʻia hinaʻaro mātou hōʻē ʻohipa, noa atu ʻoe i te ani, e ʻite rātou ē, te mea terā tā ʻoe hinaʻaro ra. E toe huna atu iā ʻoutou, ʻua tae i te hōʻē ʻāruʻi, ʻua rahi roa tā mātou taʻata i haere mai. Taʻoto atu roa vau i rāpae. ʻUa ʻite ʻoutou, haere roa mai terā māmā e parau iāʻu, e tē tano iā ʻoutou taʻoto i rāpae. ʻĀfaʻi atu roa mātou i roto i te hōʻē ʻutuāfare, ʻo tei ʻore i manaʻohia e mātou. Nō reira e māmā mā, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi. Te toru o tā mātou haʻamāuruururaʻa, parau ʻo mātou nō te mea mātou pauroa. Te toru o tā mātou haʻamāuruururaʻa, ʻoia ia, ʻia haere mai mātou i ʻū nei, mea fāriʻi maitaʻihia mātou. E arataʻihia mātou i niʻa i tō mātou parahiraʻa. ʻAita e parau noa ra iāʻu, te pupu ra. E arataʻihia i niʻa i te parahiraʻa, hōʻē ʻohipa o tā mātou e tītau, e hōroʻahia mai. Nō reira e tāvana, māuruuru, e māuruuru roa. Nā roto i tō mātou māfatu, tē hōroʻa atu ra mātou i te tāpaʻo nō tō mātou aroha e te here iā ʻoutou e te pupu nō Taputapuātea. ʻEita tō tāʻu parau e maoro roa. ʻUa ʻite ʻoutou, ʻo vau e mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire noa. ʻUa ʻāpeʻe mai rā vau i tāʻu pupu. Nō reira, ʻeiaha ʻoutou ʻia fifi, e mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire noa. Nā roto rā i te iʻoa, tei ʻō tāvana Hina. Tāvana Hina, viens un peu. Teie tō mātou tāvana i ʻatuʻatu noa mai tā mātou pupu. Iāʻu mea haere noa mai, va, viens, va, viens. Voilà. Teie rā, mau pāpū hoʻi ia. E tae noa atu i te tahi mau tiʻa tō mātou. Mai iā Iere, Iere, tei ʻō Iere. Ā, ʻere faʻaineine ʻere i tā mātou feiā ʻori. Tae noa atu iā Tama, ʻo tē arataʻi mai i tā mātou ʻori, Tama. Voilà, voilà. E ʻo Tetaria, ʻo tē arataʻi mai i tā mātou pupu tāʻiri pehe. Tē horo ʻoutou, ā, noa atu nei, haruru hoʻi rā te fenua, ā. Terā ia. Nō reira, tā mātou poroʻi hopeʻa. ʻUa ʻite ʻoutou, ʻia tātou i ora mai i roto i tā tātou mau haʻuti. Hōʻē mea tei mau i roto i tōʻu upoʻo. ʻIa hiʻo na tātou i te mau haʻuti. Nā te mau parau atoʻa, nā niʻa i te marae, hōroʻa mai nei te vaʻa, haere atu ra e tāiʻa, roaʻa mai te iʻa, hoʻi mai nei te tahi pupu, natinati atu ra iā tātou, e te mea hopeʻa, ʻo tā mātou ia i taʻa i hōroʻa atu i roto i tā mātou parau, ʻoia hoʻi te here. ʻIa hiʻo tātou pauroa tā tātou mau haʻuti, terā te arataʻiraʻa, e aha te auraʻa, ʻua oti tō tātou oraraʻa i tā tātou haʻuti. Te ʻohipa noa e toe ra, ʻa faʻaʻohipa. Terā ia. Terā noa ia tō mātou manaʻo, e tāvana mā, māuruuru i te faʻaroʻoraʻa mai. I teie taime, ʻaita tā mātou e ʻūtē, e ʻori auahi atoʻa rā tā mātou. Terā ia, nā ʻoutou mai, mātaʻitaʻi mai, māuruuru maitaʻi. Ā, tāvana Maha mai mua nei, tāvana Toma, tāvana Sylviane, tāvana Cyril, e tāvana Maupiti. Haere mai nei mua. tā mātou ʻaita e hōroʻa, nā ʻoutou e ʻori mai. Faʻanaho tā tātou ʻōpuaraʻa ō, pupuraʻa ō, faʻanaho roa. Teie tā mātou pupuraʻa ō. Teie tā mātou ʻohipa i roaʻa mai. E parau vau, tā mātou te pupu nō Niua. Teie tā mātou hōroʻa nā ʻoutou, nā ʻoutou te reira e fāriʻi mai. Māuruuru. Niʻa i tā mātou hoe, pāpaʻihia, Festival Raromataʻi 2017, e tā mātou tiare vānira. Nō te mea ʻo Tahaʻa hoʻi te mea pūai i roto i te vānira. Tāmari mai, tāmari mai, tāmari mai. Tāvana mā, ʻori mai, tāvana mā, ʻori mai. Voilà. Māuruuru maitaʻi, māuruuru, māuruuru. ʻAita atoʻa tāvana i hoihoi roa. E ʻori noa rā. Māuruuru maitaʻi, māuruuru Tahaʻa, māuruuru maitaʻi. Venez, venez prendre une photo avec tāvana mā, venez. Ceux de Tahaʻa, Tahaʻa, tāpiri mai, tāpiri mai. Voilà, ʻite rā, prendre une photo avec tāvana. Tāpiri, tāpiri mai, Rongomā par là, Mister Rongomā. Tō Tahaʻa haere mai. Tāpiri mai atu. Tāvana, tāvana, Thomas, tāvana. Tāpiri mai nei, tāpiri mai tō Tahaʻa. Voilà, voilà. Qu'on voit tout le monde. C'est bon, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Merci beaucoup, merci les jeunes. Māuruuru tāvana mā, māuruuru maitaʻi.